Pande Enghi aso arloso aphan cholangremdet pen puthot kether kehap asai keklem pusi alam keklang. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Pathu Aklam along nini apharman Summer Mega Dance Workshop paman ponji. Karbi Anglong District Police atum pen patirpi ponsi Koilamati along drugs abuse lapen road safety aphuthak cheroktok amei paman pon. Nijang Karbi Anglong Kopili MAC constituency keparlo pon Kheroni Rongkhelan arat atum pen thurpak pen tovar kacheselam pon. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Kheroni ahavar along pen Pande Enghi pu inut abangphu CM asai do pu chekrong pensi so arloso atum aphan mek langno asai kachoklem. Laso alam kelong kephodunvek abangpi atum pen semi kedamtang Jakhong niphai 17 arni Diphu Press Club asai hem along pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng ke aneng abang Pande Enghi aphan semi apenan pachekrong pensi bohalo. Lapen laso boha semi ajolong semi alanglitum abangke me hingno asai choklemlo. Laso aphuthak pen semi lapu nat labangso labanghini aphan boha kechakvek abangpi abang aneng aphan charjusi nelitum penan solo ma pusi arjulo. Bonsemi lapu nat Pande Enghi abangke nelitum ke penan so kali lapen neli ke nang-ik kali pu kethakdun pen ajoksi laso ajo semi lam thama do pensi Pande Enghi lapen aneng atum aphan sa boha chakchedetsi ajo amat padamjuilo. Pande Enghi alangli neliphan, alanglitum vanglo neli hem, neli hem vanglo, alangli neli neng pensi alangtum vanglo. Anke neliphan abangke alangtum abang penan so pusi nangchekrong. Ke mane neli ta hok bon penan so bon pu amatsi neli ta chakdetlo, boha chakdetlo. Mat anke alangtum vang pensi kam hingno neli hem nangchoklemdetlo. Anke non aphi ke neliphan neli arjulo. Nanglitum ahoklo penan so binonglo ma? Kali, neli ke penan so binong kali, neli ke nangli-ik kali pulo neliphan nangpulo. Amatsi ne abang ta chebohongdunlo, neli hem pen ma chebohongdunlo latum aphan. Bohongdunlo, alangtum katdunlo. Non kabur pen aphi ke ne ha Pande Enghi atum aphan hem kechakvek abangpi aphan semi lapu nat Pande Enghi abang phone chocallsi laso alam aphuthak pen nelitum aphan nangdiya tha, lasi laso aphuthak diya nangchohangji aphan chetongvek sinang pusi Pande Enghi aphan semi patai patai choningri pado ponlo. Labangso alam aphuthak pen Pande Enghi atum aphan hem kechakvek abangpi pen semi banghini ajirpi atum aphan chorni ponsi Pande Enghi aphan Birla along chetongdunlo. Lapen Birla along semi labangso alam aphuthak pen pi-an lam thama dosi hur chudunlo. Ako phone nangchecall thulo. Korpi nang nasi dolo, phan phone nangchecall lo. Amat neli ta hem si do, ma lo ante nang, nangtepo ho, mo nangte hem kevang abang. Amatsi pilo, nangtum therakre ma ne hem ason akam hingno nangchoklem. Dak ke kam hingno choklem athai kali ne hem ke. Pulo ke alangtum nangchetong tha korpi, ne diya nangchohang nang, bang tha. Amatsi neli ta arloso, arloso pipi neli ta therak do. Amatsi neli ta ajirpi atum aphan chehanglo, bang kethom nelitum damlo. Damsi Birla along nelitum chetonglo, alang ta ana kehelo pensi tame alang vang. Ne laphan kachini ave, thang ta ave, ne laphan chinine. Lahei ning si nang kachini. Amat vanglo, Birla along chetonglo. Anke dak kachebohongdunlo nelitum. Ne hem lason nangklem. Birla along ke kachingchek ret ke bang nanglangdun prongji lapen bang nangnepdun chekji. Lasi ne room do hadak le tum damnang, hadak le chingki than damlonang pusi Pande Enghi abang la bang kethom nimsopi atum aphan mate abangpi atum aphan than pari ponthusi puthot a room alongsi ponthudetlo. Training apolu nang kam hingno nelitum hem choklem training. Korpi dak ke ningje re ri, mo inut abang nangtheklonglo pute nangnep chekji. Ma, alang nangpulo ho, ne room do, ne room le dam ha. Amatsi nelitum ta dun din ke, ne o-e, monit ave vangve nangdunde. Amat alang nanghang pon are, nanghang pon are lo, nelitum jirpi pi abang atum dunlo. Dunlo ke holo dak dak, tu chitor ko bom chitor. Pande Enghi a room ledet aphi seta penang an lam thama kachingchek asai sitame pado ponlo. Laso aphuthak sitame Pande Enghi atum aphan room kechakvek abangpi aphan sitame Pande Enghi abang kacholangremji aphan bor-ilo. Puvoiphit sitame laso abangpi abangke Pande Enghi aphan kangchek laplap lapen kangdoi laplap det ajok pensi cholangrem un-edetlo. Puvoiphit sitame labangso abangpi along kedun ajirpi aphan abang ari san ponthorthor si Pande Enghi abang hem arlo pondetsi cholangrem damdetlo pusi Pande Enghi atum aphan room kechakvek abangpi abang sitame pherangke athengno tharlak pen pachini pon. Amat nephan si nangcholang un-eji pu aning amatha. Ne chebohongdun ma nephan nanghai kedetlo. Pu ne jirpi aphan si alang abang repdet, pu ponthorthor ma repdet. Repdetlo, anke itum aphan ta nangsiphitlo, itum ta rapdun nangsiphitlo. Amatsi itum ta sorlo pi penang ko ijakong avedetlo. Ako repdet pen aphi ta netum aphan pilo nangkether thu, ne CM asai do, nangtum pilo nangchovi thekpo. pusi netum aphan nangpu. Amat ahok lo netum ke nangchobi thekthe sir, netum ke keduk dia po nangchobi thekthe pulo. Amat alang abang pulo nangtum jongsi case pidet pulote nangtum aphan ke nangpachilotji pulo nangkipu. Nangpachilotji pulo netum ta nepran along do chephere duklo. Amatsi dojoilo. Laso aphrang pen netum dak aphan chekhan thesi pu dolo. Pini arni ke alang case piri pulo. Amethang kachephere amatsi alang case pidamde. Pi apotsi alang pini arni alang ason netum aphan, netum hai nong do nangvanpi, lason nangvanpi rong. Alangsi netumsi case kepining aron do. Kopilo alang non case pirong kente. Lalo alam abang ke. Asong abang ke chininedetlo. Menmen netum ta la arum nangchepondet amatsi. Amat ke alangtum laphan hum pon lap lap ahutlo netum ta laso terap holo ke latum abang ke komat asong ne chinine nangledun pakpaklo. Netum aphan ta nang-artep derderlo. Amatsi ke alangtum aphan ta kosonson ne hopu arum kebi damai netum ta chininedetlo. Amatsi la angbong arum abang netum aphan ta nangchingku. Arleng ke dobom, banghini abang throk ne doji bom, chininedetlo nelitum ta la abang ke. Nang Berla nanghanglo he. Berla nanghanglo, ke nelitum ta vanglo, amat neli ta chinine ahok lapu nijin pisi nanghanglo jo. Amat neli ta damlo, amat methang arum nangcheponlo, amatsi lapu. Pupin isi nang amat arum abang nangcheponlo, amat pu nanghum pon laklak amatsi. Netum ta pu kacharteng ajat amuk thoklo, amat so sek man mo ne nangledun roklo. Nanghanglo he. Nanghanglo, netum amat ta jirpi along dolo, jirpi along dolo, amatsi alang arum nangcheponlo, alang arum cheponlo neta dunlo, amatsi lapu kam itu pen ako alang abang, pini mat kuiri no ako manang san pon thor thor det, amatsi pini do amat arum cheni mat o jholo te ponang ason ke ajat amuk ko pini tu pa chetan chetan amat laso kachetan abang oni nangledun sai sai lo, ke, ambet. Hako neli ta nanghum laklak pen lo ajat lo lapu, mane piri lahai ta nangkeklokji ajat lo alangli abang ke. Amatsi neli ta kacharteng ajat amuk ta hoklo. Panding hi. Panding, nang asor ko? Asor Kheroni pu neta chinine lapu nijin pisi. Ta chini jo. Ni abang ke Budhbar arni si alangtum vang arve kejangso kali, atarik abang pute nening avedetlo. Amatsi alang non apor ke nephan nehem nangchinidetlo pura vang are kechokchelo. Lapen police atum pen nangpari are ajo pherlo nangpajeng toi ke alang ason nangklem pudet ning apor. Alang sitame netum aphan ko-an ne nangkether, ne CM asai do, CM sir aphan ta alang non no kejo ponlo, CM sir aphan ta, CM asai do kachekrong pen ajoine si netum aphan nangpachilotji. Puke lason alang nangtherthedet ning apor. Netum keklem abang ke, netum abang kipuji abang ke lalo. Alang abang ke netum aphan nangther nanghap arni pensi ako non abang alang abang case pidam chok abang ke chokchepiklo lake. Labang ke chokchepiklo, alangphan ta ingsai pame nang lake, Karbi arong ta pa ingsai pame nangji. Athe mane alang nanghangpon pame, alang aphan jurbusti pen repdet abang ke netum. Labang ke alang chokchepik. Lapen ulta netum aphansi lason netum aphan nangkipusit abang ke ning oila alang nanghang pame si. Dak case nangchu thaithe tik tak ke nelitum ta alangphan ke nangkokpo netum abang ta. Harpi Rongbe Talent Hunt Society, Kalong Star Studio lapen Karbi Cultural Society Vothatlangso havar amei atum pen patirpi ponsi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam along nini apharman Summer Mega Dance Workshop paman ponji. Labangso workshop nini apharman kekan kethan ponji abangpi labangke Dance Karbi Anglong Dance along ingdeng pho kechepahaidun abangpi Proniti Sarvagri pensi kekan than ponpo. Lapen labangso workshop along kekan dunji jongsi ninghang le putangte Google Pay number 8822198772 along 150 an thapon nangji. Bangso along sitame lapuno kekan chepate aphan sitame varsai piponpo. Labangso kekan chepate along labangke online pensi audition aphan ke-ingvai ponpo. Lapen kekan chepate along jongsi ninghang abangphu bangphi dole putangte Google Pay number 943587422 along sitame amen chethapdunsi tangka 201 apharman thapon nangpo. Nanglitum kekan a video abang minute 1 ra achitim apor an video selam ra WhatsApp number 910196125 along lo ingdun. Lapen la kangvai pontang abangphu bangphi atum aphan ke lake mega auditions along mate Jakhong niphai 29 lapen 30 nini apharman mega dance workshop along sitame kandunvek nangji. Lapen labangso kekan chepate along kechengsi anong-e labangke 30,000, adonso anong-e lake 15,000, lapen kethom anong-e labangke 10,000 sitame longpon ikpo. Hi everyone, this is a shout out. I am Pranita Swargiari. मैं आ रही हूँ West Karbi Anglong, Assam on 29th and 30th July for a dance workshop and judge the dance competition. This event is organized by Rongpabi Rongbe Talent Hunt Society and Kalong Seir Dance Studio, instructor Aarti Chingtongpi. Remember, इसके audition शुरू हो चुके हैं। Last date auditions के है 25th of July. So दोस्तों, I am very excited to meet you all. See you soon and good luck to all the participants. Karbi Anglong District Police atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai 17 arni Koilamati along Drugs Abuse and Road Safety aputhak cherok to amei paman pon. Porphai 10 ra minute 30 pen mei pangcheng ponsi labangso amei along kachari pon labangke Koilamati VDP ameiphu Rises Teron lapen chunbang Langkhai Teron atum pensi mei chepahemphu pon. অলপ থকা হ'লে ভাল আছিল। হয়তো খেতিৰ কাৰণে ব্যস্তৰ কাৰণে ইমান মানুহ আমি গোটাব নোৱাৰিলোঁ। এইটো বুজিছোঁ, বতৰো তাতে ডাৱৰীয়া। আজি আমাৰ মেইন উদ্দেশ্যটো হৈছে কি, ড্ৰাগছৰ যিটো ভয়াৱহতা আৰু ৰোড ছেফটি, আমি এই দুটাৰ পৰা কেনেকৈ বাচিব লাগিব বা আমাৰ যুৱ, আমাৰ সমাজখন কেনেকৈ বচাব পাৰিম, সেই বিষয়ে আমি আপোনালোকক দুই এষাৰ ক'ব বিচাৰিছোঁ। বিশেষকৈ ড্ৰাগছ এবিউচৰ ওপৰততো আপোনালোকে দেখিছে যে ড্ৰাগছৰ ভয়াৱহতা আজিকালি চহৰ গাঁও বুলি কথা নাই, যিকোনো অঞ্চলতেই মানে তাৰ মানে প্ৰভাৱ পৰিছে। টাউন এৰিয়া, গাঁও এৰিয়া বুলি কথা নাই। গতিকে আমি এইটো অঞ্চল যদিও গাঁৱলীয়া অঞ্চল, ইয়াতো হয়তো কিছু পৰিমাণে শুনি থাকোঁ যে তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে কি, মানে কবলত পৰিছে, ড্ৰাগছৰ কবলত ল'ৰা ছোৱালীবিলাক পৰা বুলি শুনিব পাওঁ। হয়তো তেওঁলোকে স্কুল কলেজত বাহিৰত যায়, তাত তেনেকুৱা অভ্যাস গঢ়ি তুলিছে আৰু সেই হেতুকে তেওঁলোকে গাঁও অঞ্চলত আহিও বিশেষকৈ উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীবিলাককো ইয়াত মানে লগত জড়িত হৈছে, তেনেকুৱা হৈ পৰিছে। গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত অভিভাৱকসকল বা গাঁৱৰ মানে স্থানীয় ব্যক্তিসকলো সজাগ সচেতন হ'ব লাগিব যে আমাৰ গাঁৱৰ যুৱকসকল বা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক কি কৰি আছে বা কি নাই কৰা, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী হ'লে নিজৰ সন্তানে কি কৰি আছে, কি নাই কৰা, আমি সকলোৱে এই বিষয়ে মানে সজাগ হ'ব লাগিব। অকল তেওঁৰ ল'ৰা কিবা বেয়া কাম কৰিছে আৰু আমি হাত সাৱটি বহি থাকিম বা আমি দেখিও নেদেখা লেখীয়া কৰিম, এনেকুৱা হ'লে আপোনাৰ নিজৰ কাৰণে বিপদ। কাৰণ তেওঁৰ ল'ৰাটো কাইলৈ এইটো কবলত পৰিছে, নেক্সট দিন আপোনাৰ ল'ৰাও চান্স আছে যে তেনেকুৱা তেওঁৰ লগত হয়। কাৰণ আপোনালোকে হয়তো প্ৰত্যেক টাইম ল'ৰাৰ লগত নাথাকে। গতিকে সেই ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰথমৰ পৰাই যদি সজাগ হওঁ, তেতিয়া আমি ড্ৰাগছৰ কবলৰ পৰা নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ লগতে সমাজখনক বচাই ৰাখিব পাৰিম। আৰু এবাৰ ড্ৰাগছৰ কবলত পৰা ল'ৰা পটককৈ আকৌ মানে তেওঁ এৰিবৰ কাৰণে যথেষ্ট কঠিন বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰথমৰ পৰাই সজাগ হ'ব লাগিব। মানে যদি আপোনাৰ Kachari bom Parivartan mate BJP sorkar atum pen Karbi Anglong ta parivartan dun-olo mate chingthur dun-olo pusi mei meeting along sitame jai ponpon. Voiphit sitame Karbi Anglong arat atum ke pini arni ta labangso parivartan atum an kechap ponpe anta dobomlang. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong Kheroni keparlo pon Rongkhelan arat atum pen pini arni anta mesen atovar chehela dunlonglelang. Non barla apor ahut arvi kejang lo putangte angton pensi inghan langbung saide. Laso aphuthak sitame alanglitum pen sitame local MAC mate MAC Pawan Kumar Rai aphan sitame longle mate arlong sangchi nangthok pivek tha pusi alanglitum pen batai batai choningri ponlo. Voiphit sitame lapu MAC Pawan Kumar Rai sitame anu kangthong ason mate karjulong le asonsi chekrong detlo. Sai jokje pen rat atum pen thurpak pensi keduk det voiphit sitame adon tin along sitame tangka chirung pensi labangso tovar cheselam ponlo. Lasi non kikhi bom CM Dr. Tuliram Ronghang abang labangso arong along arlong sangti rapi sahui nangthok pivek tha pusi rat atum pen choningri pon. Netum aphan mane laso atovar abikhoy mane nangrap rela. Yo, lasi netum non abangke nangpivek nangpo pusi pulo hesa non upai avesi netum ke inghan ajo kedam ke-un-e ajoine si mane non abangke rat netum don pharo sose pen netum mane chirap pensi netum kam abangke klemdet. Laso atovar ke dak main road pen kene anlo la Hala forest atum le lapu isi atovar do mati bojar he. Laso heri an 1 kilometer do. Konat adim lo laha? Hurumati Khola, ere Rongkhalan. Area si puri damlo. Kheroni lo? Kheroni lo. Oh, mane upai avedetlo ma chirung nangkoklo netum ta. Athe rubbish ta kechethok nangji pu alam dokoklo netum kechirung pensi. Bang la-an uthi thedet lang. Amatsi dumper ta non ridamlo ma avedetlo amatsi netum rap pensi la ku pensi ketak mane klemrong. Ladak Rongkhelan lo, Ingti arong lo, yatlo amat nelitum lapu riap kedai kedo atum. Amat nelitum job card ta kali, thang ta kali. Hasta nelitum ta osomar do, school idun kevang la inghan pen ajoine amat netum ta sapsap tirung krai amat dordeji pu amat netum ta la non pharo isi jose amuluk chingvai si longle an sitame kethokdet na. Udak Kopili homosti Pawan Kumar ahomosti lo sita bang si MDC bang nanglangledetlo ko. Itum rat le kethok si dana pusi itum rong kan chingvailo. Itum ke non ke poriborton pu amat itum nathu bang poriborton nangrore lang mon rokom school atum kedam ke bang sung tiklo. Lasi itum rat pen si ako longle thok thui. Lasi sorkar pen akehai Doctor Tuduram Ronghang nangli Pawan Kumar aphan ningje ra, ladak asap soat rubbish sitame nangpethok chomchom tha, la-an velo nangchiningri do. Sorkar aphan. Chu aphrang phrang pudunlo, sita bang ke tini dalo ne pine, arleng kethe ma. Ta hala pupu anthu ke la, Bihari arong pine anthu ke bang rubbish pine ta tho. Ke la Karbi arong chela ta tovar bang bang nangthok theja. Lasi akehai Doctor Tuliram Ronghang bang pima nangkangsai, la-an chonal. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi kardom.